Ester sinku, Ester su petishon na rei. Awor a sosodé ku riba e di tres dia Ester a bisti su pañanan real i a bai para riba e plenchi paden di rei su palasio, dilanti di rei su salanan. I rei tabata sintá riba su trono real den e sala real, enfrente di e entrada di palasio. I a sosodé ku ora rei a mira reina Ester pará riba e plenchi, el a haña grasia den su bista, i rei a ekstendé na Ester e sèpter di oro ku tabatin den su man. Asina Ester a hala serka i a toka punta di e sèpter. I e ora ei, rei a bis'é, Kiko ta molestiá bo, reina Ester? I kiko ta bo deseo? Lo e wòrdu duná na bo, asta mitar di e reino. I Ester a bisa, Si ta agradá rei, laga rei i Haman bin awe na e bankete ku mi a prepará pa rei. Anto rei a bisa, Trese Haman lié, pa nos hasi manera Ester ta desea. Asina rei i Haman a bin na e bankete ku Ester a prepará. I miéntras ku nan tabata bebe biña na e bankete, rei a bisa Ester, Kiko ta bo petishon? Pasobra lo bo hañ'é. I kiko ta bo deseo? Lo e wòrdu kumplí, te asta mitar di e reino. Asina Ester a kontestá i a bisa, Mi petishon i mi deseo ta, Si mi a haña grasia den bista di rei, i si ta agradá rei pa kumpli ku mi petishon i hasi loke mi ta deseá, anto ku rei i Haman bin na e bankete ku lo mi prepará pa nan, i mañan lo mi hasi manera rei ta bisa. Haman su rabia kontra Mardokeo. Anto e dia ei Haman a sali bai kontentu i ku alegria den su kurason. Ma ora Haman a mira Mardokeo na porta di rei, i ku e no a lanta para p'e ni tembla su dilanti, Haman a yena ku rabia riba Mardokeo. Sinembargo, Haman a dominá su mes i a bai su kas. Anto, despues di a yama su amigunan i su esposa Zeres huntu, Haman a konta nan di e gloria di su rikesa, di e kantidat di su yu hòmbernan, di tantu biaha ku e rei a elogi'é i kon rei a hals'é riba e prensnan i sirbidónan di rei. Tambe Haman a bisa, Asta reina Èster no ta laga ningun otro hende sino ami so bin huntu ku rei na e bankete ku el a prepará. I pa mañan tambe mi ta invitá serka dje huntu ku rei. Tòg tur esaki no ta sirbi mi di nada tanten ku mi ta mira Mardokeo, e hudiu, ta sinta na porta di rei. E ora ei su esposa Zeres i tur su amigunan a bis'é, Laga traha un palu di horka di sinkuenta kodo haltu i pidi rei mañan mainta pa laga horka Mardokeo na dje. Despues bai bankete ku rei kontentu asina. I e konseho a agradá Haman. Asina el a laga traha e palu di horka.